Сеск Соса шийца Ӏилмах уха Боткъий Ширткъа волаш, шийна мукъа беннача гӀолла ИнтӀа шоаш вахача гӀала тӀа кхаьчав. Хьаьший боахаш байча, фусам-дас ший нана дӀайийхкай. ЧӀоагӀа низ болаш саг хиннай из. Цун кулг дӀакхийтача, сага маьже ювш хиннай. ДӀахеца со, хьаьшашка моаршал хаттий цунга яхаш, мухь бетташ хиннаб йийхка латтача сесага, хьаьший хьакхаьчача. ИнтӀа шоаш берстаккхай бийна, шо хьалхашка оттача, аьннад Сеск Соса: «Ер шу доладергдац аз, Ӏа хьай нана хьахеццалца». ТӀаккха ца ваьнна хьахийцай ший нана КӀинтӀа шоаш. ГӀадбийха йоккха саг хьаьший болча Ӏочуяха, шийна хьалгӀеттача Солса ворхӀ кулг теха, Ӏоховша, бераш, аьннад Солсагеи Боткъий Ширткъагеи. Фусам-наьна кулг кхийтта варо иккха вежав хьаьша. Ер дар со кхерар, аьнна, ший нана араяьккха, дийна хӀама хоттийташ йола ший эг тӀайилла, верзваьв цо Солс. Фусам-даьна а, цун гӀулакхашта а раьза хиннача Сеск Солса аьннад: «Аз са йоӀ йойтаргья хьога». «Раьза ва со». «Аз хьо гӀадваха велаваллалца, бешкарташкара доахан аралоахкаргда хьона», аьнна, жоп деннад гӀозваьннача КӀинтӀа шоаш. Ӏуйра сатоссача хана Сеск Солсеи Боткъий Ширткъеи арабовлача, Ӏора а, хьаллара а бешкарташкара дуккха а тоаденна, оагӀонаш бегаш а яьнна, кӀай бата бохьаш дола сийна доахан шийна аралехкаш дайча, гӀадваха велавеннав Сеск Солс. ТӀаккха Ӏа юкъе иккхача Боткъий Ширткъас Сеск Солс велавалалехь арадаьнна доахан хьакъоастадаьд дӀаараза долчарех. «Ай, фу леладу Ӏа хӀанз?» — аьнна, хаьттад цецваьннача Сеск Солса. «Хьадараши хьадоацараши къоастаде воалл-кх, хьо гӀадваха велаваллалца мара деннадий хьона доахан», — аьнна, жоп деннад Ширткъас. Цул тӀехьагӀа кхы а аьннад цо: «Укх хьайна деннача доаханах кхо дакъа де. Цхьа дакъа хьай йоӀа дита деза Ӏа. ШоллагӀа дола дакъа юрта доах, кхоалагӀдар хьайна эца». «Ва нах, фуд хьогӀ ер?» — аьнна, тамаш яьй Солса. «Ӏилмах ухача Ӏа, Боткъий Ширткъас аьннар ца дича мича воал со», — аьнна, доахан шийга аьннача беса дийкъа, цӀа а ваха, йоӀ гӀалгӀачунга, КӀинтӀа шоага яйтай Сеск Солса. ХӀана дӀайийхкай КӀинтӀа шоаш ший нана?